L'eau glaciale lui coupa la respiration. Ses bras battaient dans le vide, ses jambes cherchaient désespérément le sol inexistant. Il ouvrit les yeux, et dans la pénombre liquide, il les vit. Les silhouettes, plus nettes, plus proches. Des visages de femmes d'une beauté irréelle. Leurs cheveux flottaient comme des couronnes d'algues. Leurs yeux brillaient dans l'obscurité. Kofi, un jeune homme d'une vingtaine d'années, marchait à pas lents vers la petite rivière qui serpentait derrière son village. Son regard était perdu, ses pensées lourdes. Sa chemise, usée par le temps, laissait entrevoir ses bras maigres mais musclés par des années de travail sous le soleil. Il ne portait presque rien avec lui. Un petit sac en toile contenant une vieille gourde, une photo froissée de sa mère et quelques morceaux de pain séché. Car ce soir-là, il ne rentrait pas vraiment à la maison. Il s'apprêtait à partir, à quitter son village, sa famille, son pays, à traverser des terres inconnues, puis la mer. Cette mer immense qui engloutit autant de rêves qu'elle en laisse passer. Le passeur, un homme mystérieux qui rôdait depuis quelques semaines autour des jeunes désespérés, lui avait proposé ce voyage vers l'Europe par bateau. « Là-bas, tu trouveras richesse et avenir », lui avait-il soufflé. Et Kofi avait fini par céder à cette promesse, malgré la peur. Kofi n'était pas un vagabond. Il était né ici, dans ce village où les enfants couraient pieds nus derrière les chèvres, où les anciens racontaient le soir des contes autour du feu. Mais la pauvreté avait creusé son nid dans chaque case. Depuis plusieurs saisons, la pluie n'était pas revenue comme avant. Les récoltes se faisaient rares. Les ventres criaient famine et les jeunes, l'un après l'autre, disparaissaient, partis tenter leur chance en Europe. On disait que là-bas, l'argent coulait comme l'eau d'une source intarissable. Que même le plus pauvre des migrants pouvait envoyer assez pour construire une maison, nourrir sa famille, donner un avenir à ses enfants. Les histoires circulaient comme des légendes. Un tel avait envoyé une moto à son frère. Un autre avait bâti une maison en ciment. Certains revenaient vêtus de jeans flambant neufs, les poches pleines de billets. Mais d'autres ne revenaient jamais. On ne savait pas s'ils avaient réussi, s'ils s'étaient perdus ou s'ils avaient été engloutis par la mer. Kofi connaissait ces récits. Il connaissait aussi les larmes des mères dont les fils n'étaient jamais rentrés. Mais la faim et le désespoir étaient plus forts que la peur. Alors, lui aussi avait décidé. Avant de rejoindre le point de rendez-vous, il s'arrêta devant sa maison. Une case modeste, aux murs fissurés, où brûlait une petite lampe à pétrole. Sa mère l'attendait assise sur un vieux tabouret, le dos légèrement voûté. Ses yeux fatigués étaient marqués par les années, mais ils brillaient d'une force intérieure qui avait toujours soutenu Kofi. « Tu pars vraiment ce soir ?» demanda-t-elle d'une voix rauque. Kofi hocha lentement la tête, incapable de parler. « Mon fils !» Elle posa une main tremblante sur son bras. Le monde là-bas n'est pas comme on le raconte. Les gens reviennent avec des histoires, mais peu disent la vérité. La mer prend plus de vie qu'elle n'en donne. Il détourna le regard, les larmes aux yeux. Mais il savait qu'il ne pouvait pas rester. Chaque jour passé ici était un jour de plus où sa mère souffrait de faim. « Maman, je reviendrai. Je te jure que je reviendrai. Je construirai une maison pour toi, je t'achèterai de belles robes. Tu n'auras plus jamais à travailler. » Sa mère soupira. Elle savait que ses promesses étaient faites plus pour rassurer que pour se réaliser. Elle ouvrit un petit sachet de cuir suspendu à son cou et en sortit un vieux chapelet de perles en bois. « Prends-le, » dit-elle en le glissant dans sa main. « Quand les vagues seront fortes, serre-le. Quand la peur viendra, serre-le encore. Et rappelle-toi que, où que tu sois, mes prières voyageront avec toi. » Kofi serra le chapelet contre son cœur, puis, d'un geste brusque, il la serra dans ses bras. C'était la dernière fois qu'il sentirait son parfum de fumée et d'argile mêlés. La lune commençait à se lever quand Kofi rejoignit le petit groupe d'hommes et de femmes qui attendaient à la lisière du village. Un silence lourd régnait. Personne n'osait parler, comme si prononcer un mot pouvait briser ce fragile équilibre entre courage et peur. Le passeur, un homme au visage dur, fit un signe de la main. « C'est l'heure !» Ils commencèrent à marcher. Leurs pas crissaient sur la terre sèche. Les femmes portaient de petits baluchons serrés contre elles. Certains enfants, trop jeunes pour comprendre, trottinaient en tenant la main de leurs parents.
Le chemin était long et poussiéreux. Chaque bruit, le cri d'un hibou, le froissement des herbes hautes, faisait sursauter les voyageurs. Mais tous avançaient, poussés par une seule chose, l'espoir d'une vie meilleure. À mesure qu'il s'éloignait, Kofi jeta un dernier regard derrière lui. Les lumières du village s'éteignaient peu à peu, englouties par la nuit. Son cœur se serra. « Peut-être que je ne reverrai jamais cet endroit », pensa-t-il. Mais il refusa de céder à la peur. Il resserra le chapelet dans sa main et marcha d'un pas plus ferme. Ils marchèrent toute la nuit. Parfois, un murmure traversait le groupe. « Tu crois qu'on va y arriver? Et si la mer est trop forte? On dit qu'il y a des monstres là-bas. » Mais chaque fois, le passeur les réduisait au silence d'un ton sec. « Parlez-moi, avancez plus. » Allô, le groupe atteignit un point de rencontre secret, une crique isolée où attendaient 2 barques en bois. L'air marin, humide et salé, frappa leur visage fatigué. Pour certains, c'était la première fois qu'ils voyaient la mer. Kofi resta figé un instant. Devant lui s'étendait une immensité d'eau, infinie, mouvante, insondable. Elle semblait belle et terrible à la fois. La mer ne parlait pas, mais elle observait. Elle jaugeait ceux qui osaient défier ses profondeurs. Et sans qu'il sache pourquoi, Kofi sentit un frisson glacé parcourir son dos. Comme si quelque chose là-bas, sous la surface, l'attendait déjà. La nuit tombait sur la côte libyenne. Le jeune Kofi, serrant dans sa main un petit morceau de tissu qu'il avait pris chez lui, un reste du pagne de sa mère, s'avançait vers l'embarcation. Ce n'était pas un vrai bateau, plutôt une coque fragile, gonflée de promesses et de mensonges. Plus de 50 personnes s'y entassaient déjà. Des hommes, des femmes, même des enfants, tous les yeux brillants d'un même mélange de peur et d'espoir. La mer, immense et noire, s'étendait devant eux comme une bouche affamée. Le passeur criait « Montez vite, plus vite avant que les gardes ne nous voient !» Les migrants, sans choix, obéissaient. Le bois craquait sous leur poids. L'air sentait le sel, la sueur et l'angoisse. Kofi se hissa à bord, le cœur battant. Derrière lui, une femme murmurait une prière en serrant son bébé contre sa poitrine. Devant lui, un vieil homme récitait des psaumes à voix basse. Le silence était lourd, ponctué par les vagues qui frappaient la coque, comme pour leur rappeler que la mer n'appartient à personne et qu'elle peut tout reprendre. La traversée commença. Le moteur, vieux et capricieux, crachotait comme s'il allait s'éteindre à tout instant. La barque s'éloignait peu à peu du rivage, et bientôt, il ne resta plus que l'horizon, avalant la terre derrière eux. Plus aucun retour possible. Au bout de quelques heures, le vent se leva. Les vagues devinrent plus violentes. La mer grondait comme un monstre qui s'éveille. Chaque mouvement faisait tanguer l'embarcation dangereusement. Des cris s'élevèrent. « On va chavirer! Seigneur, sauve-nous !» Mais personne ne pouvait rien contre la colère de l'océan. La pluie se mit à tomber, froide, tranchante, fouettant leurs visages. L'eau s'infiltrait déjà dans le bateau, trempant leurs vêtements. Certains écopaient avec leurs mains, d'autres ne faisaient que pleurer. Le moteur finit par lâcher. Un silence de mort suivit son arrêt, brisé seulement par le rugissement des vagues. Et alors, au milieu de cette obscurité, Kofi crut entendre quelque chose d'étrange. Pas seulement le vent, pas seulement la mer. Non, une voix. Douce, mélodieuse, presque irréelle. Elle semblait l'appeler par son nom. « Kofi !» Il secoua la tête, croyant devenir fou. Mais d'autres aussi se redressèrent brusquement, leurs yeux écarquillés comme s'ils entendaient la même chose. Les cris se mêlaient désormais à ces chants mystérieux, ces murmures envoûtants qui glissaient entre les vagues. Et dans l'obscurité de l'océan, de l'autre côté des flots déchaînés, des formes commençaient à apparaître. Des silhouettes, des ombres féminines. Des corps qui ondulaient dans l'eau. Les sirènes. Leur chant se faisait plus clair, plus pénétrant, forçant les cœurs à battre plus vite, hypnotisant les esprits fragiles. Certains migrants, comme possédés, se levaient déjà prêts à sauter dans la mer. La traversée n'était plus seulement contre la tempête, c'était une lutte contre l'appel des profondeurs. Le destin de Kofi venait de basculer. La mer était devenue une bête sauvage. Les vagues s'écrasaient contre la coque comme des coups de marteau. Le bateau grinçait, gémissait, prêt à se briser. Les cris se mêlaient au chant des sirènes, cette mélodie enivrante qui semblait s'insinuer dans le cœur de chacun. Un jeune homme, assis près de Kofi, se leva brusquement, les yeux vides, comme possédé.
Avant que quiconque ne puisse l'arrêter, il plongea dans l'océan. Ses bras s'ouvrirent comme pour embrasser l'eau. En une seconde, il disparut, avalé par les flots ou par les créatures qui les habitaient. « Non! Restez assis !» hurla le passeur, mais sa voix se perdait dans la tempête. D'autres commençaient à se lever, attirés par le chant. Une femme pleurait, tenant son bébé contre elle, répétant frénétiquement des prières. Mais même ces prières semblaient étouffées par cette voix féminine qui ne cessait de s'intensifier. Soudain, un craquement terrible retentit. La coque venait de céder. Une fissure s'ouvrit et l'eau s'engouffra comme une bête déchaînée. La panique éclata. Certains criaient, d'autres suppliaient. Tous savaient que la fin approchait. Kofi serrait toujours le morceau de tissu de sa mère contre sa poitrine. « Pas maintenant! Je dois vivre! Je dois tenir !» pensait-il. Mais déjà, la mer l'engloutissait. Le bateau chavira. Les corps se renversèrent, projetés dans les vagues noires. L'eau glaciale lui coupa la respiration. Ses bras battaient dans le vide, ses jambes cherchaient désespérément le sol inexistant. Il ouvrit les yeux, et dans la pénombre liquide, il les vit. Les silhouettes, plus nettes, plus proches. Des visages de femmes d'une beauté irréelle. Leurs cheveux flottaient comme des couronnes d'algues. Leurs yeux brillaient dans l'obscurité. Elles chantaient toujours. Mais sous leur sourire se cachait quelque chose d'effrayant. Des dents fines pointues, prêtes à déchirer. L'une d'elles s'approcha de lui. Ses mains glacées effleurèrent son bras. Il voulut se débattre, mais son corps s'alourdissait déjà. Ses poumons brûlaient, implorant de l'air. Et puis, tout devint noir. Quand Kofi reprit conscience, il n'était plus dans la mer. Il était étendu sur un sol humide, ses vêtements trempés collés à sa peau. Autour de lui, des parois rocheuses scintillaient d'une lueur étrange, comme si elles respiraient. Il se redressa péniblement. Ils étaient là, les sirènes, des dizaines, peut-être plus. Elles formaient un cercle autour de lui. Leurs yeux luisants l'observaient. Leurs chants s'étaient changés en murmures inquiétants. L'une d'elles, plus grande, au regard perçant, s'avança. « Bienvenue, étranger !» dit-elle d'une voix qui résonnait dans sa tête comme un écho. « Tu es à nous désormais. » Un frisson parcourut son corps. Il comprit qu'il n'était plus un voyageur, mais un captif, et que son destin ne lui appartenait plus. Kofi resta immobile, incapable de détourner son regard de celle qui venait de parler. Ses yeux brillaient comme deux lanternes dans la pénombre. Sa voix résonnait encore dans son esprit, douce et tranchante à la fois. La grande sirène s'approcha davantage et les autres s'écartèrent, comme si elle était leur reine. Ses cheveux s'étendaient dans l'air humide, longs et sombres comme des vagues de nuit. « Tu as lutté, Kofi. Tu n'as pas cédé à notre chant. Voilà pourquoi nous t'avons choisi. » Son cœur bondit dans sa poitrine. Comment connaissait-elle son nom? Qui êtes-vous? Où suis-je? Balbutia-t-il, la gorge sèche. Un murmure se répandit dans l'assemblée des sirènes, comme une marée de voix invisibles. La reine leva la main et le silence retomba. Nous sommes les gardiennes de ce passage. Chaque génération d'hommes qui osent traverser nos eaux nous appartient. Certains deviennent nos festins, d'autres nos serviteurs. Mais rares sont ceux qui portent en eux la flamme que tu caches. Kofi sentit ses mains trembler. Il ne comprenait pas. Une flamme? Une épreuve? Elle s'approcha encore, si près qu'il pouvait sentir une odeur d'algues et de sel mêlée à quelque chose de métallique, presque comme du sang. Tu as quitté ta terre pour échapper à la misère, mais le destin t'a mené à nous. Ici, tu apprendras que la pauvreté n'est rien face à la soif des profondeurs. Nos chants ne sont pas que des pièges, ils sont des portes. Et toi, Kofi, tu as entendu ce que d'autres n'entendront jamais. Autour de lui, les sirènes se mirent à chanter à nouveau. Pas un chant pour séduire, mais une mélodie lourde, presque rituelle. Les parois de la grotte se mirent à vibrer, diffusant une lueur verdâtre. Sur la roche, il vit apparaître des silhouettes gravées, des bateaux qui coulaient, des hommes emportés par les vagues, et toujours ces femmes à la fois divines et monstrueuses. Kofi comprit qu'il n'était pas le premier. Des générations de voyageurs, de pêcheurs, de migrants avant lui avaient été avalés par ce lieu. Son cœur se serra en pensant aux autres du bateau. Étaient-ils morts? Étaient-ils prisonniers, eux aussi? Comme pour répondre à sa pensée, une ouverture s'illumina sur le côté de la caverne. Là, derrière une paroi translucide, il distingua des silhouettes humaines, des corps immobiles suspendus dans l'eau comme figés dans le temps.
Leurs yeux étaient ouverts mais vides. Kofi recula d'horreur. La reine le fixa, implacable. Voici le prix de la faiblesse. Ceux qui succombent à notre chant sont condamnés à rester à jamais entre deux mondes. Mais toi, tu peux choisir. Rejoindre leur silence éternel ou accepter le pacte que nous t'offrons. Kofi sentit une sueur glacée parcourir son dos. Il ne savait pas ce qui était pire. Mourir là, englouti dans l'oubli, ou vendre son âme à ces créatures mystérieuses. Et pourtant, une voix intérieure murmurait « Tu dois survivre, coûte que coûte ». Il leva les yeux vers la reine qui l'attendait, un sourire énigmatique aux lèvres. La grotte était silencieuse, les chants des sirènes s'étaient éteints, comme si l'océan lui-même retenait son souffle. Kofi se tenait face à la reine des profondeurs. Ses yeux étincelaient d'une attente cruelle. « Alors, Kofi, souffla-t-elle, sa voix caressant ses pensées. Choisis ton destin, mourir et rejoindre les ombres. Ou accepter notre don et renaître parmi nous. » Son cœur battait à tout rompre. Une part de lui criait de refuser de lutter, de rester humain. Mais une autre part, plus sombre, se souvenait du bateau brisé, des visages noyés, de l'océan impitoyable. Que lui restait-il? Sinon cette étrange promesse de survie. Si j'accepte, que m'arrivera-t-il? Demanda-t-il d'une voix tremblante. La reine esquissa un sourire qui n'avait rien d'humain. Tu verras le monde comme nous le voyons, tu porteras notre chant en toi. Tu seras libre de marcher parmi les hommes, mais jamais plus tu ne leur appartiendras. Tu seras des deux mondes, mais à jamais étranger aux deux. Un frisson d'effroi traversa Kofi. Ce n'était pas une vie, c'était une malédiction. Et pourtant, ses jambes refusèrent de fuir. Une force invisible le poussait à s'incliner. La reine posa sa main glaciale sur son front, et aussitôt une vague de vision l'envahit. Il vit des villes sous-marines, des trônes de corail, des flottes entières englouties. Il entendit des chants ancestraux qui résonnaient au-delà des siècles. Puis tout devint noir. Quand il rouvrit les yeux, il était de retour à la surface. Le soleil brûlait sa peau. Devant lui, la côte européenne s'étendait. Des pêcheurs l'avaient repêché, croyant sauver un naufragé. « Tu es vivant, frère! Tu as survécu !» cria l'un d'eux en l'aidant à sortir de la barque. Kofi voulut répondre, mais aucun son ne sortit de sa bouche. Seulement un écho, un fragment de mélodie étrange, un murmure qui fit frissonner les hommes autour de lui. Il comprit. Il avait survécu, mais il n'était plus le même. Désormais, il portait en lui le chant des sirènes. Et au fond de son âme, une voix douce et implacable lui rappela « Nous t'avons choisi, Kofi. Tu es des nôtres, à présent. Et tôt ou tard, tu chanteras pour en attirer d'autres. »